So ganina, buntag sayo, nanguha kog herbal, mao ni siya. Mo ni. Sa wala kaila na ani, mo ni ang gitawag og gabon. Tanawan ninyo maayo ha. Kay ako yun ning ipakita ninyo kay nakoy istorya nga i-share ninyo karong adlaw. Nanguha ko ani kaya ako ni himuong herbal. Ang duga ani nga tanom ako ni siyang pug-on og sagulan akong kamunggay og agre kalamansi ba. Ang duga aning gabon og duga sa kamunggay og sa agre og sa katong luwaw turmeric ba. Sagulo na ko ilang duga. Ang duga ani mao ni ang gitambal nako sa kanser sa akong